ХӀо лаьттаца болх беш волу стаг, валлахӀи, цуьнан могушалла дика ма яра. ХӀунда лоьраша дуьйцу иза, фотосинтез ю боху, лаьттара хьалаш цхьа, хӀо лаьттах вай схьадевлла ду, лаьтта дӀадаш ду, дерг дарба массо а ма лаьтташ ду. ТӀаккха тахана кегийраш сан чуьйранаш тӀехь берриг а хӀума атта дезаш, догӀу цхьана офис чу охьа а хевшина, компьютер тӀехь болх бан лууш, миллионаш карадахка лууш бу. Лап аьлла, и цхьацца наггахь волчун да догӀу, и цхьа хӀума нислой дуй, деачий цо иштане карадеанарг, цо и атта дӀа а долу цуьнгара, и цуьнан хьегахь а хьоьгуш, и дуьсу. А ас цкъа муха доьху хьуна аьлча, цкъа диъ комната тайпа цкъа иштта со догӀа волавеллачу хенахь, 74-й годехь догӀа волавелла, дуьйна 79-й годехь чувала ши цӀа даьлла аса. И ши цӀа сайн даьлча, со мел воккхуш вара аьлча, делахь, вогӀу стаг, хьаста хӀинца санна веанарг сразу дӀаваха машен ма ца валара, вогӀу де колхозе проверка веанарг, делахь, чу вига дехьара цӀа сайн цунна даьлла хилча юккъехь цхьа пеш йолуш. И ши цӀе сайн дас сехьаш со, дехьачу вижа и хилча, сайн цуьра боккха бахам хетта бац цунна. Оцу дехьарчу шира цхьана баттахь кор оьцуш, вукху баттахь Англи оьцуш, айса кор дуьллуш, айса проводка йина ас массо а чу. Иштта къахьегна. ТӀаккха наб ца ярх стагана хӀума хуьлуш доций хаьа суна. Кхаа сохьтахь наб бен тхан йиш хилча, оцу колхозехь тхо долчу хенахь, тхуна и доккха ма хетара. Кхаа сохьтахь дуй? ТӀаккха тахана бижинчуьра гӀовтталуш бац, сайнаш бац, дегӀанаш бац. ТӀаккха тахана Ӏедало хаза нехан санна елла паргӀато ю болх бан. Со ойла еш Ӏа, сайчаьрга а боху ас, берашка а боху ас, хьажал, тахана вайна лиъча хаза, шу дуккха ма ду шу кегийраш, хаза цхьаьна кхетий, пхиъ-ялх цхьаьна кхетий. Ас сайчу волчу хьан атта ахчаза атта бийр боху. Хьан тахана вай схьаэцча, кӀор бу вай шашлык йиш йолу кӀор буй? Дечка боккхуш ма бу иза. ХӀинца хӀокху тхан хьаннаш чохь охьа Ӏанадала миллион кубашка дечка ду, цкъа делахь и оцу дечка и кӀор баьккхича, и хьул цӀанъяржа дера очистка йий, шолгӀа делахь оцу баьккхинчу кӀорнах иза цхьаьна кхечу долуш ма ду хӀума. Цхьаьна кхечу оцу кӀорнах боху кӀор ву хаза упаковать еш, упаковкаш, пакеташ дуй, и боьхкуш хӀума дечу. И цхьаъ дара. ХӀинца кхилланаш йоккхуш, перегной олу вай, шира елла кхилла юй. ХӀо дуьнен тӀехь чӀогӀа дика удобрение ма ю, органический, цӀена ю, вай и химикаташ сецаш. Массара дӀа яьссеш, дӀакхуссуш, эзар тоннашка тахана дӀакхуссуш ю юьртахь. И дӀакхуссуш йолу иза, и гуттар шен иза гам санна олу цо цхьа. Иза а хаза упаковать еш хӀума вовшах тоьхча. Тахана вай делахь дӀадбаза, оцу дӀа Сирехь хӀара дай, вукху хӀара дар иккхина бохучу оцу компьютер чохь оцу чу дуьйцуш ма ду иза, и упаковать боху йо а, и мича йо а, цу расфасовка юй. Хаза дела сан дӀаоьцур йолуш хӀума ю-кх иза. Суна гайна, со Иорданехь хилла, Турцехь, цара хаза дела сан дорогой хӀума ю иза. Ас пример боху. Тахана хӀинца вай охьа хӀо бац, хӀо тӀехь суна хаамаш ягаре 30 тайпа лекарственный буц ю тхан. И бацаш августехь, июлехь лахьа уьш, уьш сушка йиш, церан сушка цхьа аппарат, цхьа навес йича, уьш йича, тӀаккха дичкаш ю тхан, дичкаш олу вай, аккха уьш тоьпаш буй, уьш бакъо, и кхао, тӀаккха сенаргӀа олуш ю вай, омели олуш цхьа хӀума ю. Иза сайн цамгарх кхеччхьана со цамгарна дарба лелош ву, со онкология йолуш ву. Сан оцу хенахь 110, 120 килограмм вес йолуш вара кхин, хӀинца со 72-3 бен вац. Ас цкъа бен хими ца йитина, ас дерг оцу бачасий, КъорӀанчасий Дала боху. Суна дарба а хилла, суна дарба деш ву. Суна цкъа Ростов воьдуш уггар кӀелхьара 200 тысяч ахча деза, ас хими боху. ТӀаккха и химиш ю, дакъаза воккху воху со. И ца виш, ас лелаш ю, омели олуш ю. Уьш хӀинца тхан хьуьнах дукха ю иза, и сенаргӀа олу цунах. Уьш якъо мегаш дара. Ас бохург хӀун ду хьажа, и сушильный йича, оцу чохь и буц якъо мегаш ду оцу чохь, и якъо мегаш ду оцу чохь, и. ТӀаккха иза дӀара дӀаяьккхина кост гой хьуна, дӀахьа дӀайолу. И ас хертина. Оцу тӀера кост олу цунах, кожура, кожа ю цуьнан. Оцунах маъ ю, алха олу цунах. Цуьнчул дика краситель яц цу дуьнен чохь. Вредный яц иза, вообще дегӀан дика ю иза. Цуьнан мах а, суна мотт яц, хьалха суьйраш ван бохуш хӀокху оьцура иза. Цуьнан 100 килах 50 рублей лора, и 50 рублей кхо тӀоьрмиг дама дара иза, дукха ахча дара иза. Учитель, это, оьцуш долу ахча ши тӀоьрмиг дама 30-40 рублей бен доцучара дуй. ТӀаккха и яра, тӀаккха болх бан лиъча дуй, сообща. И гӀуллакх доцурш Ӏадда а деза, дагӀа гӀоьртича, хаза деха санна хӀо юьртахь даха хӀума да ду, тӀаккха тхо хӀинца тешша ду, хӀинца хӀара тхан юрт паччахьо шен тидаме а эцна. ТӀаккха туризм, кхин некъ массо а тхуна хиллачул тӀаьхьа, тӀаккха и сувенираш я, тӀаккха бук йоккху дукха. Оцу буках тӀаккха орех ю, и ю, орех ю, и баӀар ду, баӀар дечка ю, и орамаш шен дуй, цхьа шен вот природа создать ма дара, оцунах хаза мебель ю кхин. ХӀинца суна гайна, со Киргизстанехь, эццехь зераташка лелачу хенахь, эццехь гайна суна цара йира и, оцу баӀарх мебель. Просто на золото ю иза. ТӀаккха Сан кегийрхошка хӀун дара, и хӀунда ца Ӏамадо кхара? Оцул деши хӀунда ца до, цу дӀа ма гӀо, дӀа лата дӀо. И ваха, эца тӀом бан безий, эца гӀазот дуй, да доцуш, гӀазот дуй хаьа? Оцунца и хаьа, и аьлла, я оцу куьйгаш, и эрна хан ца юуш, и эрна хан, делла, хӀо сан юьртахь, со веллачул тӀаьхьа соьх пайда хир болуш хӀума хӀора дара те аьлла, и хила. Тахана хӀинца хӀара вайна гуш йолчу майдан тӀехь дуьххьара беной съезд хилира 93-й годехь. Дашукаев бохуш вара хьалавеана, цо 200 тӀоьрмиг дама дара декъадайтина. Декъа аьлла дӀахӀоттийра со. Оха хӀотточа, гуттар а иза деза аьлла, стаг вара дӀа и декъа кечвина. Оцу дийнахь ваьлла цец дуьххьара нохчех. И цкъа а догӀуш оцу шена-шена и ло бохуш, доьхуш тӀе вара. И де тӀе кхаччалц, мел гӀийла волуш волу нохчо хӀума йоьхуш вацара. Иза и гумпомаш, шуьлех дира бохуш, иштта оцу вайна юкъа деана хӀинца. Тахана суна а, боху аса, лечкъина ву, суна иза цхьа нур яцара те аьлла, иштта сатуси кара воху суна. Месий вац, пенсий ду, тӀаккха дуй, и амал ю, и, ну, со ма хуьллу, ас сайца тӀом латтош гӀерташ ву, биш ву. Тхан да вара иза, инвалид бытовой вара, дохийна долуш, шен бытовой травма йолуш, шен машен тӀехь машен хаьрца лазий дац, пенсий дацара цунна. Со третий классехь волчу хенахь, тӀаккха шу да пенсий доцуш ву, цхьа помощь йоуьйту хӀума хуьлура-кх, ши мача яра яйтина. Тхан учитель вара, вало, хьуна а хьан да иштта инвалид ву аьлла, ши мача елла аьлча, инвалид ву аьлла хьан ши мача елла, елла хьуна ши мача. Хьо миска валлалц, ас и ши мача схьаэцна яц, вилхина эхь хийтара суна. Ю оцу учитело хӀун ди, ши мача цӀа а вина, Дала иштта, оцу учителя Дала гечдойла, имам Мади бохуш, иштта хӀара кӀантана ши мача яра шаьш, иштта хьо лазийна а волуш волу дела аьлла, хӀокхо схьа ца ийца аьлча. И суна оьшуш яра и ши мача. Сан тӀаьхьарш тиший яра, тӀаккха яхь бохург дуй, оцу кхочуш каса волуш яхь, и сайн хилли хаьа суна. ТӀаккха и елла хӀума ца езаш дуй. ТӀаккха иштта хилла бу вай нохчий. ТӀаккха тахана и со цӀена ву, идеальный ву ца боху, ас боху, суна уже со сатасий каро, цхьамма лур яцара те, дуьйцуш ву тӀаккха дуй. Ой, оцу долу, оцу амал хьо юха долу. Кегийрачаьрга шен тага уггар коьрта, валла, билла хиларш, Дела, сан нахана дан гӀуллакх долуш, со нахера хӀума ца йоьхуш хир вацара те аьлла хилла. И чот хила езаш ю, тӀекхуьуш волу зимтиг. А тахана вай кегийчий хӀун чот ду? Со инвалид ву. Со хӀулех дира еза, еза бохуш, дӀа хӀумаш еха марзделла вай, оцу юхадовла хьовса дезаш ду кегийраш. Вай нохчий гӀиллакхций, яхьций, оьздангаллиций, бусалба динций цхьаьна догӀуш хӀума дац иза. Бусалба дино а ца боху, нах со деш вацахь а, со деш нах дуьйцучаьрга ладоьгӀуш ву иза тӀаьхьарчу заманчу муххале а. ТӀаккха цара боху, хьайна хьо хеле вала а луш ваьхьа, хьо еха бакъо яц. Хьайл гӀийлачун, хьайл гӀийланиг, хьайна хаа а хууш, хьайна елларг схьаэца бакъо яц боху. ТӀаккха оццул цӀанна лур дацара, делахь а хӀо лаьтта тӀедирза дезаш ду-кх. Лаьтта тӀедирзина, хӀо лаьттара догӀург вай схьаэца дезаш ду. ХӀо лаьттара дарба а ду, рицкъа а ду, массо а лаьттах ду, лаьттах схьадевлла, хӀо лаьтта дӀадоьрзур долуш ду. Оцу веза сийлахь лекха хилла волчу Дала вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхье ийманехь, исламехь, бусалба динехь сов яккхийла. Шен Делена, шен тӀеттина болчу хьаькамашна муьтӀахь бойла. И хьаькамаш нийсонна тӀехь, ийманехь сов бахийла. Халкъ мохк царна муьтӀахь дойла. ТӀаккха хӀокху хӀинца хӀокху адам дара доьлча, хӀара дикка хилча, кхин хилча, со хӀинца теш ву-кх, тӀаккха хӀокхахь тхан школехь дика тӀе керла тайп-тайпана специалисташ бу, схьабаьлла кхин бу. Оха хӀокху хӀинца, хӀокху цхьа цех яра по разливу воды дац, цхьа минеральный дац, тхуна транспортировкаш дукха расходаш хилла аьлла, цара и дӀакъевлира. Ну, хӀинца хӀокху туризма маршрут открыть, хӀокху торговый точка а, эцна охьадиллачхьана, и дӀагӀур ду. Параллельно цунах ас юьйцу и хилахь, цхьаъ хилахь, цех хилахь, тӀаккха сокодавочный хилахь. Вай Черемша, я Рабби Дела, мел чӀогӀа целебный хӀума ю иза. Вай бӀаьрш хӀокху хенахь, и тӀум ялале цуьнан ореховый варенье ю, и я. ТӀаккха хӀинца оцу Ботновский районе зерашка ван ас и меттехь цара специальный академия наук, сельхозакадемия ю церан. Эццехь и по развитию горного садоводства аьлла. Одновременно цара и сырьё создаёт, и рабочие места создаёт. ТӀаккха эццахь волу церан и академик, профессор вовзуш ву даже, схьавало, вола аьлча, вогӀуш, хӀунда аьлча цунна шен сфера влияния ю, цунна расширить лаьа, вайниг санна делла дуй. ТӀаккха иштта кхахана а бовзуш хир бу. Иштта и дерг, и керла, диканиг, хьанал къахьега дича хеле вала волу хӀума, и лаха дезаш ду-кх. Мовсар, вот, вай хӀинца кегийчу наха белхи дар, гӀовшах лелар, гергарло чӀагӀдар, вай хӀинца. ТӀаккха вай цӀа а даьхкинчу хенахь, вайна ма хаъара, чу ваха хӀусам бевлча, иштта адам гатделла хьийзачу хенахь, вай дешка дуьйна схьадеана хӀума ду, вай цкъа дохадой, я гӀазкхаша вай цӀа дохош, дохош, шен кхаа дийнахь арабовле, гӀарт оле, цунна белхий бой, и чуверзош вара. Вай цӀа а даьхкинчу хенахь, иштта дара иза, суна дага а догӀу. Арахь кхойкхуш вара, хьенех, минех, цхьа хьенех цӀенош доьхуш белхий бу шуна олура, эцна дӀабоьлхура. Эцу дӀабаханчу хенахь жиматагга шен говзалла гайта гӀерташ хуьлура эццахь. Поппар хьокхуш белха йолуш, зуда, кегий йоӀарий шен говзалла, кадилла гойтуш йолу, дуьйцуш йолу, Делахь ца хьелех йоӀ, ма тӀахъаьлла йоӀ ю, ма хьенний хӀусамнана хила мегар йолуш ю иза, ма балхало ю иза, оьзданг ю иза. Цхьа а дӀасахьийзар доцуш шен болх бора цо аьлла, цкъа делахь и дара, тӀаккха кегийша вовшийн бовзар дара, тӀаккха кегий нах иштта балха тӀе а боьрзура, балхах куьг къехка а ца еш болх бора. Иза ма хӀинца дӀадаьлла, гӀийлачун аьтту беш, ахь болх, белхий бу аьлча, метта дӀа а воьдуш хила веш ву-кх. ТӀаккха иза суна дешна стага дуьйцуш хезна, могуш волуш волу стаг, миска стагана балха вахар батта и закат ду боху. Могуш ву со тахана, со биш, долх беш цӀахь Ӏаш ву, нагахь санна хьан, хьуна балхало со оьшуш велахь, со эццахь вахар суна тӀехь закат ду, хьакъ ду боху иза. Делан хьакъ ду иза, тӀаккха нохчийн гӀиллакхехь оьздангаллица, даьккхича нохчийн гӀиллакхехь оьздангалла ю иза, тӀаккха вовшийн юккъе безам, марзо цӀагӀера ю, цхьаьна охьа а хиъна, цкъа цхьа стаг малахь чай мелча, оцо кхоллуш долчу хӀумано вовшийн дуьхьал дирзина охьаховшо бен марзо луш яц. Юха шен сехьа-сима де хьаьжна. ТӀаккха говза, шен дийцачо говза хабар дуьйцу эцна, хилларг, лелларг дуьйцу. Общий обзор ю-кх, массо а хӀуманна дуй хьуна. Ӏилма ду-кх иза, целый институт ю-кх иза. ХӀо лаьттера бен схьавайна иман, беркат хир доцург хаар, тӀаккха бежана кхабарца бен иман, беркат хир доций хаар, вай ваьш кхобуш ерг вайна хӀун ю хууш, цӀена а йолуш, экологически чистый олу цунах, йолуш йолу хӀуманца, цуьнца бен дарба а дацара, хӀума а дацара. Таханлера цамгарш, хӀинца сан 64 шо ду, таханлера цамгарш яцара-кх вайна хьалха. ХӀинца вай дӀа и бройлерный хӀун дина котам ю, валлахӀи, цуьнан чам, цуьнан хӀума цхьа а тӀеттехь ма дац иза. Оха хьалха хӀун дора? Июль бутт болабелчхьана кхехкой хьаьжкӀа юура оха, кхой юура оха, йотташ юура оха. ТӀаккха уьш хьан цӀийна, массо а оьшуш ю, хӀинца тахана цхьанне беша, сан бешахь яц иза. Цхьанне яц, сан юбор дац, ну, ас хила еза, хӀунда бераш олуш бацахь, сан дӀасаболу иза къаелла, тхо шиъ дисна, тхо лелалац иза. ТӀаккха лелалуш хилча, ас уггар хьалха сайн беша, уггар хьалха сайн огород юьйр яра. Цул тӀаьхьа хеле вала, ас дуьйцуш долу хӀокху юьртахь, и дечкаца бина, кхин бина, лаьттера, латта Ӏахар олу цо, и эрна дуьту хӀума дуй. Валла, билла, вай хӀокху хьоьгур ма ду. ТӀаккха оцу кегийраша эрна хан йойуш ю, эрначу хӀумане, хи доцучу хӀумане сатуьйсуш дуй. Иллюзи эр ду цо, фантазига сатуьйсуш. Оцу и телефон кегош дац, эццахь йойу хан. Делахь хьайза, например, Турцехь муха бовлу те нах хеле, сельское хозяйство, юьртан бахамехь дуй. Турцехь хьо вахча, Ӏай кхиош гӀапаш ю-кх церан. ХӀо климат, соль кхаьчна метта, хӀара санна климат ю церан. ТӀаккха туризм ю, кхин ю. ТӀаккха болх бан Ӏамар лаьтта тӀе верзар. Лаьтто массо а схьалуш ду, лаьтто массо а кхобуш ду. И хаар. Ша бинарг санна мерзий, хьанал, тӀаккха дарба де хир доций хаар кегийрашна. ТӀаккха и цхьа хьашт йоцу ойланаш юй, цхьа а уьш ца юьтуш. Вайга тахана, валла, билла, вайга тахана ма деза цӀена дийа леладойтуш ма ду. Вайга тахана ма деза дешуьйтуш ма ду. Шен дешан а дуьйцуш, шен юьртахь волчу имамо бохху дин тӀе а вирзина, сов йолу ойланаш, и арахьара, и акха ойланаш Ӏаддайтар дац. Цхьана меттехь иштта йолуш меттиг яц. Цара и акха дӀакхайкхар иштта дац иза. Царна эцна оьшуш дерг мясо ду. ТӀаккха царна эцна оьшуш берш баларш ду. ТӀаккха вайна тахана, вай цхьа а вай тӀеоьшуш ма дац, хьанал болх бар дуй. Оцу хьанал бала дерзар, тӀаккха гӀиллакх, яхь, оьздангалла вай хьалха хилла йолу и гӀиллакх, оьздангалла иза ма хуьллу, цуьнан сий дар, дола дар. ТӀаккха олуш ду-кх, если человеку недорого своё, ему подавно чуждо чужое. Шен хӀума сийлахь, берзий хета дезаш ву стаг. ТӀаккха вай хӀуманаш, вай нохчийн гӀиллакхаш хьалха совет Ӏедал долчу хенахь, шу шира гӀиллакхаш, хӀорш уьш Ӏадаташ ду уьш, уьш боху дисина, Ӏовдал хӀуманаш ду уьш бохура. Иза дац. И вай шира гӀиллакхаш ца хиллехьара, вай халкъан эс, хьекъал, интересаш сохранить йийр яцара. Воккхалг ларар, кхидер, важа дар, тӀаккха юучунца кхечахь оьздангалла хилар, тӀаккха воккханиг аьтту агӀор валийтар, кхидайтар, дерриг и хаза деха санна йоккха искусство, и академи, и институт ю иза. Хьо миччахь вахча вайчул хаза гӀиллакхаш хилла дан дац шуна. Со паза ялхаза оцу суьйрашций дӀаса иштта автобусца цхьацца хьажийта йолуш нисделла. Воккханиг ларар, тӀаккха воккхачу стагана хӀума юучохь цунна хьалха охьадиллар. И оцу гӀиллакхаш тӀера дуьйна дахьа, тӀедугӀучу хӀуманна тӀера дуьйна дахьа, лаьтта тӀе дерзар, лаьттах болу пайда вай эцар и ду-кх. ТӀаккха хӀокхахь Дала мукъалахь, эс дагардина хӀуманаш а ду, тӀаккха хӀора шарахь кхин ду цхьа, хӀора шарахь хӀокху юьртахь Иза целап бан биной схьаэцча, 2000 бежа доь оха тхаьш лахьана ура дац, Ӏан дакъо. 2000 цӀока ду, средний бахьа 100 тонн ду иза. И 100 тонн перерабатывать деш йолу кожедубильный цех хӀокху йиллича. ТӀаккха и беттехь 20 стаг белха дӀахӀоьттича, а цуьнан и дубиль, массо а тайпа краска ма йоцу со. А оцунах масийтта миллион пайда хир бара кху юьртахь. Налогаш хир яра, нахана болх хир бара. ТӀаккха важа вайса юьйцу и хӀун ю и. Ну, инициатива кегийрхошкара шаьшкара схьахила бан еза? Ваха ворта веза. Ваха вай дала бан гӀерта, тӀом бен баьхара, вай даха варча, хьагол хӀара хаза меттигаш ю. Валлахь, оцу, ас юьйцуш йолчу оцу бацех, кхечарх хӀара, но кхечахь мел дац иза, оцу Турция, Иордан, оцу пачхьалкхаш делахь хӀокхуш болу кегийрхой, санна кегийрхойш уьш миллионераш хила бехаш хир бара-кх. ТӀаккха тагана цкъа сразу бан ца дезаш, хӀума тахана фундамент юттуш, ши бутт баьлча, оцу кибарчиг юьллуш, ша динарг санна мерзе, оццу санна цунна хаза наб кхетар яц шуна, кегийрхой. ТӀаккха Ӏовдал ойуш Ӏадда а йите, тӀаккха лаьтта тӀе дерза, шена хӀун дала вохьуш ду, ша тенна вохьуш. Ну, шиъ-кхоъ цхьаьна кхетта, уггар коьртаниг вовшах тешам болуш хила деза. Вовшах тешам болуш болх бахь, вай мохк дика мохк бу, цӀена мохк бу, тӀаккха вай мохк вай кхобур долуш мохк бу. Дала мукъалахь, оцу Везачу Сийлахь лекха хилла волчу Дала кхин вайна и бала а ма гайтойла, и тӀем бала а, оцунах Дала лардойла. Дала и акха ойланаш йолуш, Ӏехабелла, оцу керстанал мунепакъо Ӏехийна лелаш болу кегийрхой, церан ойланаш бакъонна тӀера зийла. Шайн да-нана бохучо, шен къаьстина кегийрхой шуьга дехар ду-кх балха дерзар. Уггар чуьра сайн чуьра дӀа а долуш. Дала тӀаьхье беркате войла. Салам.